DCGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. First Friday. Viva Señor Santo Cristo. Cuatro de Abril 2025. Ano man tabian kasiributan sa paghampang niya tukan kaaldawon an mahal na amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Belated happy birthday. Kasuhapon, nalingawan kong i-greet yung number 1 na parantabay ta dyan sa sur. Si amigong King Reginaldo. Ecstasy. It's never too late, amigong King, to greet you a belated happy birthday. Mabuhay katabi, amigong King. More power. Talaga gayud padingnal na suluan sa kuyang kulit ano. Pag nagaprograma ko, pigpapailawan na ni kunya ni Jerome Sodigdi. Di ako nahihiling kay tamarikno. Sisay lamang daw tabi dyan ang nagluluto nin pangudtuhan na adobo sa asin. Sus na siram kaan. Ano tabi Sir Rodel Nino Franco? Akan kalay sa Narsing Bicol University. Good morning tabi dyan sa security guard sa Laogan BU, the premier state university kan Kabikolan. Maray na agaman sa satuyang barkadang drivers sa Philcab, sa Grab, taxi, lalong-lalo na po dyan sa Bicol International Airport. Ecstasy. Si Sir Edwin Ala asinan sa iyang tropa. Then sa Grab, so sa tuya man na barkada dyan, si Dan Belanghel, maray na aga, Sir Ray Babaza, dyan po sa Civil Aviation Authority of the Philippines, sa Kaap, maray na aga tabi sa Indo dyan. Kumusta mo ako tabi, Sir Ray, sa Indong. Hepe dyan, si Madam Cynthia Tumanot. Yan yung taga Virac tabi sa Ray. Kababayan ko. Morning. Sagod na kitang 10:30. Ray na agad yan sa taga EM's Barrio na nagdadarangog. So, suki niya to dyan, 7115. Hello, madam. Check-in daw lamang tabi, madam. Maski sarong missed call sana o kaya mensahe na yaong kami nag-antabay. Ganado na po yan ang Tingog kan Banwaan. Morning, dyan tabi sa Dapdap, the home of Señor Santo Cristo. May misa 5:30 pa ding nald. Ang misa dyan, 4 p.m. dangan 5:30. Yan. Good morning, tabi.
Diyan sa barangay Dapdap. Si Sir Ray Babasa, tingnan mo nga naman, nakaantabay diyan sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Yan, taga-Virac pala, si Madam Cynthia na tumanot. Mga na rin, Sir Ray. Pasyar naman kita dyan sa Control Tower. Kasabay ang tropa. Ako pa sa indong servidor sa radyo. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diretso na kita, tao yan bago, alas 9:14 na tabi. Good morning dyan sa Indo sa JRB Calibration. Sir Popoy, nagparamdam din. Mga taga JRB Calibration and Battery Shop, Tire Shop, Battery Shop. Diyan po sa Lapu-Lapu. DCGB. On the spot report. Isihon ta daw, Chief Jimmy Compadre, good morning. Yes, salamat Abi Padi, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, luway-luway na nagbabaralik, duman sa puon kan guminabang bulod sa barangay Burabod sa Libon. So mga nagka-displaced na mga residentes, nagpupuroon-puonan mag-iskusar na naman, para tindugan ka na sa indang istaran Tabi Padi dahilan sa kung matatandaan pagkatapos kan Bagyong Christine ruminampahog subulod sa barangay Burabod haros gulping harong baga nagkatarabunan. Gulpi man kutaan na mga ahensyas, gobyerno, opisyal gobyerno nagpromisa matabang matauwanin na istaran relocation site. Na ihemplo kay ni so Red Cross na interview pa niya to so pinakang pamayo kay ni alagad hanggang sa ngunyan sa follow-up kan DCGB News kay punong barangay Erwin Perez hirak ninjos Uraman Mantinido so iba na sa evacuation center sa Sitio Pigasang sa Burabod so iba naki-star sa ibang sa mga kapamilya so iba nagburilta na dumana nagtuturutirindog na naman iniistaran duman sa harani duman sa guminabang bulod. Roger. Sa ngunyan dahil na nin notisya informasyon kung may marirealisar pa kaya o dahil na so mga inot na promesa sa mga nabiktima kan landslide. So yan Tabi Padi. Kung dahil man talaga, di maabot na lugar man yan sa Punkan Bulkan na deklaradong no man's land, danger zone, nagabaralik sa mga tao, araw nga ni kayo ni, wara man ki, na itataw sa senda, na kung sa insinda i-evacuar Tabi Padi. Roger, so anong nangyari Chief Jimmy, kumpadre Tabi, gari napirita na sa nasindang bumalik duman despite kumpadre tama ba ang pagrurumdum ta na igoning deklarasyon dyan na dahil na dapat mag-estada dyan sa certain area na yan, over. Igwa. Okay, sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Well, ako unta, iyan ang problema tadig di paano sa Pilipinas because of the bureaucratic process. Siguro, saro iyan sa, inda ko sana kung sa mga masunod na eleksyon, kung may magkapot na kan ren di gobyerno kan Pilipinas sa Malacanang na may speed up ang mga proseso may relasyon sa araw ka na social services. Imagine do, ining so sa, yan na pigbareta ni Chief Jimmy, ni Kumpadreng Jimmy, despite the declaration na dapat dahil na mag-star dyan, delikado na nga ni talaga. Ang threat is clear and present. Anytime pwedeng rampahugan sindakan daga duman sa lugar na yan sa Libon.
natural yan kung narireparo ba ganito pag igwan nin kalamidad na minaagi sa inman na lugar, yaraon yan dyan initial yaraon you will feel really the spirit kan paghiro kan gobyerno yung initial in the onset sarong aldaw pagkatapos kan trahedya or crisis or calamity saro 2-3 aldaw o sarong simana yaraon po yan dyan. Talagang mamamati mo, you will appreciate and we are thankful yaon ang gobyerno sa pag-assess, pagtauning tabang, including sa pribadong sektor na minatarabang sa first days kan aftermath kan kalamidad. Hiraon yan dyan, may assess gabos kasabay na ang pagpromesa na igwang itataong lugar halimbawa dyan sa mga apektadong komunidad na kamo ngaya irerelokar. Pero pagkatapos kan padingnal, here we go na. Mantang nag-aabante na po tabi ang aldaw, paparayo duman sa reckoning date kan so kalamidad, yaon na. Mabalik na po kita sa real talk padingnal. Kung da ipunin mag-follow up kayan na relocation site naan para dyan sa mga taga Burabud, tama ba yun kan Libon? Kung daing mag-follow up kayan dyan na personalidad po na kunya na igwang ning numero. Pag sinabi tang igwang numero, igwang poder i-influensya. Halimbawa, gobernador, kongresista o senador. Kung daing mag-follow up po kayan, we have to admit the sad truth na taon ang bibilangon bago marilisar ang mga relocation na yan. Arog ang kandig di sa to sa Pilipinas now. Inda ko sa natabi kun sa mga maabot na panahon. Igwang magkapot digdi sa satuya presidente na ma-speed up ang mga processes na iyan. So pagbakal ning lote, so pag-alokar ning fundo, yung somewhat hilingon tan ang ehemplo kan nagkakaperang nasyon, say for instance Japan and South Korea or even Singapore, sa tulong mga kanayan nasyon na iyan igwaning communality padingnal. Ang sistema nidang ning gobyerno dyan is igwaning halangkaw na level ning parang pagka semi-autocratic na igwanin grip as in control ang executive branch na parang yung sa komunista baga padingnal na daay nang dakol na ururon pag daay ka nag-utob kan sa imong trabaho sa araw ka ining peryodo may hampangon kang konsekwensya. Pag daay mo nahaman ang araw ka ining proyekto sa araw ka ining itinala na peryodo may kalalagyan kanunoy. Pag daay nyo na-resolveran ang problema sa paharong sa araw ka ining peryodo igwa kanin kamugtakan. Iyan ang kulang digdi sa satuya padingnal. Kaya baga haloy kita mag-asenso. Iyan ang mga naon na bitantang nasyon kataraning sa nanyato yan sa ining as Asian region. Igwaning arog sila ka na character trait parang semi-autocratic may pagkadiktador na diit. Yaon na dyan pati so disiplina. Pero look at them now. Harayoon po na ang distansya ninda sa satuya kumparado sa ikumparar sa development. Because yun na nga niyan. Daining parang arog na in nature sa satuya digde. Who cares? Pagkatapos ka na yan, iyan na sa subagyong Christine baga, last year pa sana ito. Yaon na dyan, siyempre ma-printera ang mga opisyales, gobernantes. May relocation gabos-gabos i-assure. But, after a week or a month, ano natabi? Ang papel kaanday naghiro. Sagkod na daining naglalagpitaw. Daining nagtututukaan. Coming from higher authorities na talagang pigtatakutan, buda pigre-respeto. Kaya, ilinga, ano ang epekto? Itong sa mga nakiki-star, kaya rak mo baga, so pigre-report ni Compadre Jimmy, ni Chief Jimmy, igwaning nakikiulakit. Pag sinabing nakikiulakit, nakikidago sa kapartidaryos. Taday man so relocation site patabi.
Masupog bagang yan magparapakidagos pa ding dal. Dawa partidarius pa yan. Ang primerong 2 tulong aldaw kaan, okay ang apamasyon kaan. Ika-4, ika-5, ika-6, ika-7, pera de los ubos, may madadangog ka dyan na, gura noon na nga nga supresyo kan karning orig. Gura noon na nga supresyo kan bagas. Ang pagkamagi, nagralagatob na su kawali. Ha? So, that is just a example of how inconvenient kung daig kaning sa diring estada. Ngunyan tabi ilinga, hain na so pinagasabing relocation. Despite itong si deklarasyon na no man's land yan. Hain na pinagasabing relocation naan. It will take time because of bureaucratic processes. And daining nagtututok ka na iguaning pagkasemi-diktador na maisog na talagang iguaning grip sa gobyerno buda sa tao. Ayan kita digdita sa Pilipinas. That's the sad reality tabi kan sa tuyang nasyon. Kaya haloy ang development. Haloy ang pag-abante kan sa tuyang lupang tinubuan. Good morning tabi dyan sa mga amigo man niya tong carpenteros and mga parasira. Good morning dyan sa Barangay Pawa kay Madam Yolike asin sa familia. Long time no see naman kay Ma'am Beth na Costa dyan sa Costa Enterprises tabi. Kumusta na ka mo sa Costa Enterprises? Katuwang tadyan sa Master Control si Padingnal Baldo and duman sa newsroom padagos ang pagsubaybay asin sumadakan mga istorya lokal, national, international para sa radyo, sa internet, sa mayang social media portal, News Direct Mar, si Angel, si Jen. Sa production niyaon man dyan, sa tuyang pag-iriba si Madam Shia Leron. And dyan po sa IT, Jerome Nico Martinez. Kasabay yan sa tuyang OJT kan Katkalade si John April Ostero. Ako po si Pio Fernandez. Good morning, good morning, good morning. Ang number ko sa Smart 0942-670-1195 0942-670-1195 asin sa Globe 0966-730-1115. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DZGB. Oras Pilipinas, alas 9:26. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Bay! Lingaw ako. Ano daang nga ni iso numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo pay, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning rumdumon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na. San Miguel Beer, buksan na. Taste the summer, sama na. San Miguel Beer, buksan na. Tara-ra-ta-ta. Taste of summer, tara na. Drink responsibly. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Seguro
Tondo Distrito. Ang board member niya to. Maasahan ta. Makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla. Ang board member ta. Digdi sa tuti. Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pablo mapadados kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Kaloy ang desloria, desidido para sa distrito. Ang tuloy na pagbabago na mamati dapat kang tawo. Mga bagong estratehiya sa pag-uswag kang distrito. Nakabase sa mga prinsipyo, katatagan, inklusibo. Pagiging progresibo, pirmi, tapat sa tao. Sa gabos, marhay ang serbisyo. Pigdadangog ang boses kan mga albayano. Magkasararo kita sa mauswag na distrito. Kay balang si Kaloy Loya. Ang kamadig daraga Ligaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na magkasararo kita sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano. Ang kamadig daraga Ligaspi, manito para purapu. Magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay, angat lahat, oh. Go Joey Salceda. Global Albay, angat lahat, oh. Go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo, dakul ng napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste the summer, tara na! Drink responsibly. Di ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday
Ingay ko para Vice Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Uy, kilala ko ba si MVP? Sino yung magaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko, yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Happy siya, Miss Mail. Hisham, Ismail. Para sa bagong Legazpi. Hisham, Ismail always. Happy siya, Miss Mail. Hisham, Ismail. Para sa bagong Legazpi. Yeah, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, daba kong banwaan. Matian ka uswagan, mga gibong karahayan. Papakusugan paan, gabos na mga programa. Makaskas na serbisyo, silalbaldoan matao. Sa mga daraganyo, mga napo na ni Mayor. Awin baldo makusog pa, ansa iyang esposa. Lalbaldo malalaoma, sa banwa ang daraga. Kay lalbaldo na. Kay lalbaldo kita, papakusugon an arangkada. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP handang magserbi. Konsi JP dedikadong servidor si JP tinatabangan niya gabo si JP para sa Legazpeño si JP serbisyong na matanos. Konsi JP handang magserbi. Konsi JP handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ikatalaga kong Jill Bongalon. Asa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Oh, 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 oh. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Sa darating na halalan, piliin ang tunay na subok, garantisado. Long hair Loyola, bilang mayor ng Uwas Albay, number 2 sa balota. Siya ang dapat piliin, halal bilang mayor natin. Long hair Loyola, number 2 sa balota. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso na kita kan programa. Good morning dyan sa mga lugar na inarabot na kan review o pag house to house man ni Kaloy Andes Loria. Yan, nakakalibot na. Ali dyan sa Banyadero, Daraga, dyan sa may ining Daraga area, no? And nakakakuro ata dyan na ining feedback is Loria ngaya. Maski puro paano, Loria. Diit man ngayaan logistics or bako kasing dakula ang kakayahan, basta ngayayaon ang determinasyon, igwanin konkreto na desididong pag representar ngaya dyan sa tuya sa kongreso. Dawa da ining dakul na logistics ngaya, Loria. Kita sa 2nd District. Yan, nagkakakuro ata dyan sa tuyang palibot. Sabi nga ni baga ni Kaloy na Loria, inklusibo. Yan, mari na ngaya, desidido, determinado na pag representar, kumbaga, we veer away from the common na beholden ang komunidad sa nagkapirang politiko por dahil sa nasa arog kaining pabor, por dahil sa arog kaining mga bagay-bagay,
sabi na nga ni parang straightforward. Di man ang prinsipyo man na pinag-aatango niya ni Kaloy Andes Loria po para sa mga taga Segundo Distrito kan Albay. Yan, Kaloy Andes Loria, determinado, desidido, marina ngaya para sa Segundo Distrito kan Albay. Dakol pa po ang mga aragihan ni Kaloy na Loria ang barangay tabi. Mahihiling nindo personal sa iyang, madali ki Kaloy na makarelate dyan sa kunyan, sa common tao. Because yaon yan, dyan siya nagdakula sa arog na estado, from zero to where he is now, na pinagbiyayaan man kan kagurangnan. Na, baga, sabi nga ni Kaloy, it's payback time. Gurano man ngaya kadiit kumpara sa iba an sa kuya man na yaon dyan na logistics, pero ikikaugma ko na ngayon iyan hali sa mahal na Diyos na iwiwaras ko man ngayon sa kunyan sa komunidad. Ngunyan ngayon na ako nagdadalagan man bilang representante kan Segundo Distrito kan Albay, in my own simple way ngaya of sabi na nga ni envisioning real change. Bako, let's get out of those things na nakatudan ta na baga. Kumaga, we try and we go back duman sa basics, na bako na kitang beholden sa kung ano pa man na grupo o politiko, tabi, and we empower ngaya ang community na igwanin kakayahan na umabante man lamang sa paagikan yan nga ni pag-inculcate sa isip asin mindset kan tao na igwa kita ning kakayahan magkaigwanin pagbabago digdi sa satuyang distrito. Yan si Kaloy Andes Loria. Yan, maray na aga sa gabos na viewers man yato sa DCGB News Online. So mga paarabot manin sa indang paramdam and welcome. Paki-share na lang tabi pala kan sa tuyang broadcast yung mga nakaantabay yan at nganing dakul so mapaabutan tapaning mga informasyon sa palibot so bako tang friends nindo matawan tanin nagakanigo pa na pagsiservisyo man tabi yan. Bueno, diretso na kita kan iba pang mga pag-oristorya. So Department of Agriculture, sabi ni Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. Tama ba? Francisco ngaran niya. Ma-device da sinan paagi na suflow kan kunyan kan ining supply kan karning urig sususugon ninda kung sa ina portion mina-switch pa ding dalkan pagpalangkaw kang presyo kang karning urig. Dahil man nga kitang nahiling na abnormal na hero, tanganing maglangkaw ang presyo kang karning urig. Somewhere nga duman sa supply line na pig-apod, pag sinabit ang supply line, pagpuon duman sa pagbakal, bako duman sa kunyan, we are not referring to sa hog raisers, kundi pagpuon duman sa pagbakal sa hog raisers, so mga nag-ataman ba ganing urig na pigbibentang buhay? Ngayon, linya 8, linya 7, yan. 8, 80 kilos, 7, 70 kilos, igwanin presyo yan. Duman ngayon sa farm gate, dai nag-increase ito. Stable ang supply, sabi kan Agriculture Department. Stable ngaya. Ang problema, dai ta ngayon maaraman, pagkatapos na babakal subuhay na orig, duman sa pasiring sa supply line, na maagi sa supply line, pag sinabit ang supply line, halimbawa binakal duman sa farm ning araw ka ng kilo, dayta ngay sabot kung ibibenta naman sa kumpirang kamot bago makaabot duman sa bunuan. And kung pag-abot duman sa bunuan, sisay naman sumakupar ka ito, pirang kamot naman so agihan bago makaabot dyan sa lamesa po kan sa udan.
na supuon asin puro dai manin pakilabot sa pagmaniobra kang presyo. Supuon duman sa farm dai man naglangkaw so farm gate price. Supuro duman sa lames sa udan. Ngaya sa market sa Legazpi, sa Daragas, Albay, kung saan man na market, sindaan puro. Itong so mga paratyenda dyan ng karne, biktima man sinda kan pag-switch along the supply route, kan paglangkaw kan ining presyo kan karning urig na palabaw. Iyon na yan ang sabi ni Secretary Francisco Chiu Laurel Jr. Duman sa sa highway na ito, bago makaabot diyan sa saudan, igwanin mina switch diyan kan pag langkaw kan presyo kan karne. Yan, kumbaga so papasa-pasa para sa kang kamot bago makaabot diyan sa saudan, duman ngay nagkakadiferensya. Tahilingon nindo ang presyo ngaya kan buhay na karning urig, yung live weight, dahil man naglangkaw diyan sa farm. Pagdibakal kan mga fakturador. So paghali diyan, bago makaabot duman sa saudan, nalinig na, limpyado na, pinagperidaso na, duman mina kunyan, duman mina maniobrada so mga entrepreneurs. So yan, so kung pirang pig-agihan na kamot, we are at the mercy kung pirang porsyenton ipapatong ninda along the way. And siyempre, so para tinda naman ng urigyan sa saudan, mapatong man sin nata, iyon naman so ibinagsak sa indang presyo, they have nowhere to go man. We are at the mercy, kitang end user, sa araw ka na sistema ngunyan, susubaybayan na daan kan Department of Agriculture. Ay, naku, sabi ko, salamat. At least, nakukunya na ninda kung sain so sobra-sobra man na kumbaga unconscionable na bako naman makakurokonsensya naman na isi-switch mong biglaan pagpalangkaw nin maray na presyo kan karning urig. Grabe diyan po iyan ang sistema. Igwa nga at least duman sa Manila kaya ang problema paano man kani ining sa tuyang mga gobernante sa Manila pero minsan ang naka-focus sa Manila dahil na nasaabot na ang Pilipinas bako sanaan Manila. Pareho man ang sitwasyon kan sa mga lugares outside of Metro Manila. Yan tabi. Kaya linga, gura anong ngunyan tabi. Mga paraan tabay, Madam Bet Costa, very busy si Madam Bet, pero nagdadangog. Good morning tabi, Madam Bet na Costa. You good man. Salamat din maray tabi sa pag-aantabay, ha? Diyan sa Costa Enterprises. Mabuhay ka mo diyan. And, iyan tabi ang hihilingon ta kung may magiginibuhan naman agad ang Department of Agriculture in order for them to control at least yung final end price na nahahampang tighampang kan mga konsumidores diyan sa saudan. Ta siyempre kung along the supply route dahil man masyadong palangkawan kan mga entrepreneur na inio ang presyo para tinda man ng karne sa saudan dahil man masyadong mapatong babawion man ito duman Madam Rose Nagrahida is on the line. Madam Rose, good morning. Dili sa aman sa barangay ayo dili nagatinda sa nila mon 370 ang kilo. Pero bakit yan purong naman talaga yan to lang. Hindi ko aram sa sentro kung gawin na basta dili sa aran sa barangay naman nag-aarit ka ng presyo sigurado ang sentro mas alang kausan kapirme nakapatong ng 10 pesos yan na kapag nagbaratuan orig pila naman barang ang ikababa sang karne sa ikapag na din nagbakal siya kung sabi ko kuta na nagbakal ka na sa nalugod ng sira sa atong binakal mo na kantidad 370 kuta na pirang sira lang mababakal mo. Hindi na magparakarne. Kaya lang, kung minsan, kahit ang tamanggilayan magkanbarang sikiretong karne. Opo. Ang hapot, sumayin mo, halimbawa, nagbaba na ang presyo kan buhay na urig. Ano naman ang gigibuhon kan agriculture? Ano naman ang pagbaba ninda kaayan? Natuod na naman sa paratinda, nahalangkaw ang presyo ninda. Yan, very, very logical yan and very naman valid. Ang magiging kunyan kaayan
Siyempre, sinunod din damon yan sa taramon kan sa agriculture na araw ngayon kaani. Ang buhay na orig, 210 to 20. Ang buhay. So, orig, so karne ngayon, araw naman nga ni Kalangkaw. Araw ko, baga ngayon, so orig, nag-200 na lang. O, ano naman, paano naman ang paghiro ninda? Paano naman ninda mapasunod sa mga para kapay ki orig? Yan. Yan ang hapot ko. Tapos, ang problema pati, pag marahay ang panahon, magmaguran, magbako, ang sira, binabukod. Iyo, totoo yan. Kantaro nga ni, para ako nagbakal, kitarong kilo may kabangang, ito bagang berilog na sibubog. May naglilibot ang isa. Hinagadin baga akong 450, taro may kabanga. Mariusep, oho. So, ang nangyayari, garo natuto nakitang konsumidores, nagtataririk ang gabos na pagkakanta sa mga paratinda. Iyo nga ni. Siyempre, na iman naman bitbay, na isa naman paghirde. Ang hirap man kita, halimbawa, baga ngaya, so casual, nagsusweldo ki 350 a day. Ibabakal sa naulang pasindan 20 pesos para makabakal sindang sa 2 kilong karne. Yeah. Restante pa. Restante pa. Halimbawa, pag ngaya, casual, 350. Yan na, tirang aki ang pagkakaunon. Tirang aki ang tirang ina ang madudo sa aki, sa aki ng mapadudo. Para lang igong maray na pagkakaan. Paano iyan makukunyan, mariregulate kan? Kunyan, bako lang agriculture ang dapat na maghiro ka yan. At hindi ay maghiro na sinda. Tangani, magtarabangan na, sabi ka baga Piyo, di pwede madadaras lang ng sarong tao. O, kamo dyan sa media, nagtatabang kamong dakulaon kung paano. Pero nga pa, sa araw manggiraray ka ni. O, supakas, medyo nakahangos-hangos kami, nakahangos-hangos kita. So, panira, paano? Yun. And, kung pag-isipon pa, Madam Rose, di ta maintindihan ha, gabos na sa nagigibong rason, tangang ning makapalangkaw ng presyo, hilingon mo. Mag-uran ng todo, buda maglipot, ay malipot kaya, buda maoran, uminit ng todo, ay mainit niya pa, Iyo, gabos na lang may rason. Hilingon mo nagmamahal ang mga gulayon, nagmamahal ang sira, nagmamahal ang karne. Yan mas nabagaan pinakamayor pang kaipuhan sa harong. Bagas, panira, gulayon, niyong. Ngunyan kung dahil kang 20 pesos, dahil ka makakagulay. Ay, iyo, totoo. 20 pesos, mapakundkun ka pa. Ngunyan, ano ang gigibuhon ka, Tapos, ang makahadit-hadit pa, may mga aki na dahil nagkakakan kay gulay. Ang pagkakaninda karne. Ano ka lang bubuhayon ka sa mga food chain? Puro kita gabos food chain. Yan ang dapat maintindihan nila. Tapos, monitoron sa mga nagtitinda dyan sa udahan. Sigos-sigos man sa nanindaan para ang kunyan. Tapos, okay, mahiro ka mo. Tagod no arin. Paano ninda makukontrol ang nagpaparakuro ang urig digdi sa Satuya, sa Albay, gadarahon sa Batangas, gadarahon sa Manila. Samantalang, pero iyan tingso, nagigibo ka ki koron. So magayon na koron, ibibenta mo, suluhong koron, iyo ang sasak na anta. Sige, tabi. Iyo, totoo yan, Ping. So ina ako para gibo ki banig. So magayon na banig, bibenta mi pang bakal ki bagat. So, giting banig, iyo ang gamit ni Pagturo. Ay, nako, sige, tabi, Madam Rosta, mabarita mo na alas 10. Salamat din, Maray, tabi. Taod-taod, kung igaw pang mga reaksyones man, digdi sa tuyang tema ngunyan na pagkaaga, babarasahon tayan. Ay, igaw ning saro pa digding reaksyon bago mabarita. Pigbakal sa mo live. Good morning, Pio. Gulay na langka, buda pritong yellowfin. Ta Friday, bawal ang karne tabi, sabi ni 8430. Pigbakal sa mo live, 190 sa naso kilo. Tapos inda mismo, nagbubuno, buda nagtitinda. Ang benta ninda, 350, kaya dakulaon tubo ninda. Gari nag-ururon ang mga paratinda. Iyon na nga niyan. Sabi ta na nga ni, somewhere along the supply line, yan ang pigmomonitor kan Department of Agriculture niyan. Hilingon ta ko nung baging efekto kayo ni sa mga maabot na aldaw. Mabalita mo na sa Angel, buda may mga hanap buhay kita. Ipagay
sa balota. Sa konseho si Atty. Ipagana. Ayan na numero G sa balota. Sa konseho si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Kaloy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Andes Loria, desidido para sa distrito. Kaloy Andes Loria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Dahil ka mahaldig, daragal, Ligaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsararo, dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, dahil ka mahaldig, daragal, Ligaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 16. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sarong Swedish National ang kapot ng ngunyan kan National Bureau of Investigation. Ang inarestar na Swedish National na pag-araman na wanted sa nasyon kan Sweden susug sa Swedish Police Police Authority dahil sa mga kasong 2 counts of rape of a child kan 2021 as in convicted man para sa kasong financial fraud kan 2003 as in 2009. Nag-abot sa nasyon ang Swedish National kan ika-18 kan Marso ngunya na taon. Yan ang alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan to 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Mga ligaspenyos, kainyato paglingawan sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Ano man ang atubangon ta, sigaw si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Salvador naman ang naoman ta, sigaw si Sunshine Imperial. Kapag sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang salita, dansin pang salud, para sa gabos na Legaspenyo. Mga ligaspenyos sa maabot na pirilian. Iboto, Sunshine Imperial para konsihal, numero 9 sa balota. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Serbisyong may puso, serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota. Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, kayo ang bida, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na! San Miguel Beer, buksan na! Taste the summer, sama na! San Miguel Beer, buksan na! Tara-ra-ta-ta! Taste of summer, tara na! Drink responsibly. Tingo Ganbanwaan, Tingo Ganbanwaan. Pio Fernandez, DZGB On the Spot Report. Nasa linya si Karen Ala. Karen, good morning. Please go ahead na. Naputol, pakiridayal, kaninong linya yung bakante? Ay, yung bakante yung pwede? O, sige, di. Yung tropa, redial na lang. Naputol kita sa ere. Sige na. Nasa linya na sino? Si Karen or si Joshua? Sige. Si Karen na muna. Hali dyan sa luwas. Karen, good morning. Go ahead. Yes, salamat sabi Sir Pio. Naghahagad din karagdagan na temporary learning shelter ang Kamalig North Central School matapos itong gulping danyos na itigkaw sa Kansulog City. Kan uminaging Martes, Abril 1, sa napag-araman na informasyon kan DCGB News sa tagapagtaramkan DepEd Division na si Froilan Pena, halik doon sa ginibong press briefing, naghagad din pondo ang eskwelahan sa DepEd Central Office para sa mga 5 o anong na TLS. Nganing masustiniran formal na classroom ang mga estudyante duman pagbaralik eskwelahan sa sunod na school year dahil susog kay Pena, hali duman tabi Pio sa itig-conducer na assessment. May presenteng learning shelter na okupado na halagad na pwedeng ipilit ang pag-okupar sa ibang existido pang classroom dahil lang may mga bako na marayan pundasyon o kaya posibleng gumaragsak na, makadiskwado pa, kung kaya sa ginibong press briefing kay Paan ang principal kan eskwelahan at sinasabing division, igibuhon ang kaagadan sa mga temporary learning shelters, ngani na usual sa nang magpapadagos ang paglalasikan mga kaakian duman, pag-abot kayo nga sunod na school year, sa ibong kan gulping danyos na itigkaw sa kansulog sa eskwelahan, kan nakaaging aldaw. Ang paghagad tabi Karen, siyempre yung TLS mo, TLS, Temporary Learning Shelters. Roger on the tabi, Sir Pio. Pirang units tabi, so pighagad din damo na. Mga 5 or anong po, Sir Pio? Tayuan so maakomodar kan mga na-displaced na estudyantes, Roger on that, Sir Pio. Halagat tig-abo ka sa pondo na itighagad, may pang itighira sa tuya ang division. Dahil pa, isi-check niya muna, i-verify niya muna kung tira talaga. Roger to that, sige. Yan tabi, Sir Pio, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa follow-up report hali dyan sa DepEd. DZGB On the Spot Report. Dagdagan tapan istorya. DZGB On the Spot Report. Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya itong Bareta, tranquilo ang probinsya kag Albay. Asin wara din nailing na posibilidad din kareribukan
sa aldaw kan eleksyon sa Mayo 2025. Inisertiyo ang assessment kan Commission on Election o COMELEC Albay sa paagi ni Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bunaw. Kung matandaan bagatadi Serpio, kan nakaaging eleksyon, ang munisipyo kan Libon Albay ipinairarom ini sa COMELEC control dahil sa serye kay ito ni na madugok na pagkagadani nagkapit ng mga opisyalis di barangay asin sa presensya nga ni armed group duman sa nasabi ng lugar. Alagad sa ngunyan, ikinaugma kan opisina ni Attorney Bunaw na kumbaga matrangkilo na kita digdi sa probinsya kan Albay, lalong-lalo naman duman sa munisipyo kan Libon. Alagad sa record Serpio kan Commission on Election, ang munisipyo kan Libon, sagkod nun niya nasa orange category pa. Ibig sabihin kan orange, igwanin na potensyal na magkaigwanin ribok at igwanin presensya ng armed group. Kumbaga sa traffic light, caution. Yan. May caution pa. Oho. Sigun sa pahayag ni Attorney Bunaw, kaya man talaga ngaya tulos-tulos o kaya automatic na mahali kita sa kumbaga warning level, kadi Serpio, dahil man ini automatic na mabubugtak kita tulos sa green category dahil lang ka nakapairarom nga na ang Libon sa COMELEC control ka nakaaging eleksyon. Yan. Alagad ang siyerto, ang sigurado tadi Serpio sa ngunyan, digdi sa provincial level, wara kita nin na monitor na potential na ribok sa aldaw kan eleksyon, tranquilo ang Libon, tranquilo ang probinsya kan Albay, pag-abot kan Mayo 2025. Dahil na monitor kan COMELEC na haloy ng igong ribok digdi sa tuos Albay? Ibang ribok yan. O yan sa Facebook, mga maribokon. Mga maribokon. Mga leche. Ang sabi baga ni Regional Director Attorney Maria Juana Balesa, so report ko pa ito. Kanya ako, nag-iriwal niya ako ang mga supporters online. Dahil na ngaya mag-iriwal, tag eleksyon niya, sarang aldaw, magbala ngaya, so mga leaders niya ito digdi, kinaga, nag-arabrasahan, so mga nag-iriwal sa Facebook, nagkapasuruway pa, magsala, nagururong pa sa barangay. Tulong taon yan, danay mag-irintindihan. Naguro sa mga politiko, nagkahirimas masana, sa mga suportadores, nag-uurusay pa sa barangay. Nagapait pa sa lupong tagapamayapa. Tapos, tulong taon yan na magtirinuhan. Tulong taon na matukaw bagaso ng gana. Natural igot ang suportador. So, ng gana. Natural igot ng detractor. Tulong taon na magrintindihanan. Pagtala. So, subal yung pamilya. Sige, ngiwik-ngiwik ta. Ako ngayon yung order. Isang ngiwik ka na ako Basta dyan sa Daraga, pwerte ang lakaw-lakaw ni Alcalde Victorete. Iya nga ni, kaso sabi sa kuya, medyo trotrang kaso ngaya ako. Kundi, siyempre, ketuan maglibot, may pahayag sa publiko, so sa iyang mga intensyon. Budaan ko niyan, kantaw is talagang perete ngaya. Perete, bako? Correct. Sa konsyal si Attorney Ayan. Si Attorney Ayan na makasinag. Sinasabi ko sa iyo, perming nasa likod si kapwad ko ing espeho. Kunyan siya. Deputy, Councilor. Siya ang PSG. Aramong PSG. Perming sa gilid. Yan. May MVP dyan sa Daraga. Mayor Vic Perete. Sige. Ayan tabi, Sir Pio. Ang dagdag na storya. Josh Cabino, DCGB. Salamat, Joshua. Sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Isaksak tulos ang paningnal. I-switch on tulos. Nganing iguana ning kunyan dyan. Maray na kunyan temperatura. Yaong baga duman Chief Tech Kramir so kunyan so mga styrofoam duman sa kunyan sa tuyang lungga so styrofoam pwede na isuksok diyan sa ibaba. Tanganing pertinaan madali na ma-switch on na sa napadinglad
Ano pa ma? So styrofoam pa ding naldiyaw, pwedeng suksok dyan sa gilid, buda sa ibaba. Uto duman sa likod. O ano pwede nakita pa rin nalta? Kung ano baga? O yun na nga, iniling ni Pading Nalsuko niyan. Yan nga ning pagpo ni Endimar, nasa oras siya, buda sa commercial na bawi niya to. Ano. Di pa ano ka yan? Tingog Ganbanwan! Sa pangarang kambilog na fuerza, kami po naglalaom na natawan mi naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mga makakaya. Sa pagikan informasyon kalinga na siniba pa sa programang Tingog Ganbanwan. Viva Senyor Santo Cristo! Masunod tulos ang samuyang news director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog